Абон Хуссар Ирыстоны фӕстаг хӕрзбон дзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисӕг Габатты Артурӕн. Уый йӕ хӕстон хӕс ӕххӕст кӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй фӕмард Запорожьейы тохы. Ӕппӕт хӕстон кадимӕ хъӕбатырӕн фӕстаг хӕрзбон дзырдтой Хурзӕрины микрорайоны. Хӕстоны йе нусон бынатмӕ афӕндараст кӕнынмӕ ӕрбацыдысты хицауады минӕвӕрттӕ президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй, Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметов, хъайтарӕн йӕ хиуӕттӕ, хӕлӕрттӕ ӕмӕ йӕ хӕстон ӕмбӕлттӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, хъӕбатыры рухс ном рох никуы уыдзӕн ӕмӕ мӕсӕлӕй ныхӕстӕ загъта зынгхуыст хӕстоны бинонтӕ ӕмӕ хиуӕттӕн. Ӕгъдауджын уӕздан бинонты кӕстӕр, ирон лӕджы фырт. Бинонты адӕймаг куы фенын байдайы, уӕд ӕрмӕст мӕнӕ нӕ хистӕр ӕфсымӕрӕн йӕ саламӕй дӕр адӕймагмӕ сӕрӕн ӕрсӕуын байдайы, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн, сӕрды мӕнгардзинад дӕр Исмаил хинӕй разылди сӕрд, хъӕбул фесафынӕй уӕззаудӕр ӕвӕццӕгӕн Хуыцаумӕ зӕххы хсӕн ницы ис. Бӕргӕ абон ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл куы ссыдаиккам, уыцы бинонтӕм, фӕлӕ нӕй гӕнӕн, ӕмхуызон тых радтат. Аздӕхӕн ницӕмӕн уӕлдай йӕ кӕстӕртӕ размӕ сӕвӕр, йӕхӕдӕг та бӕстӕм сӕхи бӕсты кусы. Габатты Артур службӕ кодта Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъайтар Плиты Иссӕйы номыл полчъы. Тохы быдыры йӕхи равдыста аккагӕй, ӕхсарджын ӕмӕ хъӕбатыр хӕстонӕй. Йӕ бирӕ хӕлӕрттӕ, йӕ зонгӕтӕ йӕ бахъуыды кодтой куыд хӕларзӕрдӕ адӕймаг, кӕддӕриддӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ. Фыдохы митинджы бинонты номӕй бузныджы ныхӕстӕ загъта не мбӕстаг Тыджыты Алан. Йе нусон бынатмӕ ӕрвитӕм не фсымӕры. Кӕсийӕ нӕ бантысти сарт. Ӕхсӕрдӕсмӕ ссӕдз азы, уый ницы у. Фӕлӕ кӕд цъус фӕсарди, уӕддӕр йӕ фӕстӕ хъӕбултӕ ныууагъта. Рухс уарӕт нӕ гыццыл ӕфсымӕр. Ирыстоны ма калыс нӕ ахӕм хъуыддаг, знагӕн дӕр ӕй нӕ бахӕлар кӕнджи лӕг, ахӕм зын хъуыддаг. Йӕ сывӕллӕттӕн та бантысӕд, йӕхи сӕ нӕ бантысти, уый. Сымахӕн та сӕрӕнбон бирӕ. Чидӕриддӕр балӕггад кодта. Габатты Артур хъӕбатырдзинад, лӕгдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад кӕй равдыста тохы быдыры, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны президенты барамындмӕ гӕсгӕ хъайтар йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майданӕй. Габатты Артурыл цыд 36 азы, баззад ын дыууӕ хъӕбулы.